Pini Arkoi niphai 18 Jirikindeng ahavar Rasinja Aklam along Karbi Honghari Tiripi Amei klembangphu Niharson Ronghang ahin pen Karbi Honghari klembangphu bangphi atum aphan an esan chorapet amei kangni pon. Pini Arkoi niphai 18 Jirikindeng ahavar Rasinja Aklam along Karbi Honghari Tiripi Amei klembangphu Niharson Ronghang ahin pen Karbi Honghari klembangphu bangphi atum aphan an esan chorapet amei kangni pon. Bangso amei along kachetongdun Karbi Honghari Tiripi Amei bidi sarpo Borsing Terang, Karbi Honghari Tiripi Amei Sikari Kathar lapen Karbi Honghari Tiripi Amei along Dhin Rimbang Ujit Ronghang, Karbi Honghari Tiripi Amei along ai klembang Maiphu Chandra Sing Kro, Karbi Honghari Tiripi Amei along kachethang chunbang Sarmen Sing Teron, Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei kong chunbang Biren Teron, Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei amaiphu Rupon Sing Teron, lasonsi so-arlo amei Tiripi ahin pen, sonsi Youth Association Tiripi Amei ahin pen, sonsi songphli atum chetongdun pen alir acham pidun. Bangso amei along bang 174 apor armu chetongsi alanglitum ingsam. Bangso an kecho amei athepi lamthe abangke kedamtang Arkoi achiklo niphai 8 Kheroni Chengbong Tharve Hidi Aklam along Karbi Honghari armu chingrum ameipi kebi pon along Karbi Honghari Tiripi Amei, Karbi Honghari so-arlo Tiripi Amei, Karbi Honghari Youth Tiripi Amei pen Karbi Honghari Riso Nimso Amei lapen kadokave songphli songpho atum cherapsi damtang Arkoi niphai 8 Kheroni Chengbong Tharve Hidi Aklam along Karbi Honghari armu chingrum ameipi kapachun pon apot alangli Karbi Honghari Tiripi Amei along klembangphu Niharson Ronghang ahin pen alangli ning keme pen pini Arkoi niphai 18 Jirikindeng ahavar Rasinja Aklam along an e-om chorapet amei kangni pon. Labangso along ongdung armu bang 175 armu chetongsi kadokave pen an esan chorapet ingsamjin amei kangni pon along Karbi Honghari Tiripi Amei bidi sarpo Borsing Terang ahin pen kethan pon ke Karbi akhei hako pirthe keplang chiklo arni dolo pu pen ke Karbi akhei ke kethok kejir adan adit kipi helo ilitum adhorom ke. Lasi ilitum adhorom amen ke Karbi Honghari adhorom pusi chi-ir nangpo puta alangli than pon. Karbi akhei ke kethok kejir adan adit kipi ke non het non rai pen kali, ha pirthe keplang pindar keplang chiklo arni angkur lo pu pen ke Karbi akhei ke adan adit kipi enda vo bi thak pensi adan adit kipi, lasi itum adhorom ke Karbi Honghari mate Honghari helo itum adhorom ke puta alangli than pon. Bangso aphi Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei amaiphu Rupon Sing Teron ahin pen chetong ara do-an penta ingsamjin pen mei chun pon puta nelitum Public TV Karbi Anglong channel along pen birta nangpale. Tangte pini alanglitum kopi athesi bangso an esan chorapron amen kangni pon ma, Niharson Ronghang kaningje lapen Karbi Tiripi Amei kongchunbang Longkesor Phangcho kaningje lapen saiklem maiphu alangli Chandra Sing Kro lapen Rongkhang Longri amaiphu Rupon Sing Teron alanglitum kaningje pon alamthe le puthot arju pon ik sena. Kardom, neli men ke Nevarson Ronghang, lapen neli rong ke Dongkamukam Artoikang, lapen neli pi apotsi dak neli kapachetong abangke arnisi kedamtang dak Phelangpi along Tharve Hidi Aklam along Karbi Honghari armu chingrum amei bi kebi do ama haladak arat along nelitum la Central Committee angtonsong kedo-an atum aphan an esan chorapet nang puso ining aklong pen ne cheber khutsi kiri ne neli nuvetsi pini vang-e laso program along pachun, lasi anuttin dak kachetong atum an aphan pusita neli ahin pen suri suri akardom pajirilo, kardom. Aphrangsi nanglitum birta cholak apachetak asongja atum aphan churulo, kardom chipilo, lapen pini ladak nelitum Jirikindeng KCS along klam along nelitum ladak kecho kejun amu asai dengpon nangkok alamthe lapu helo. Kedamtang niphai 8 Arkoi 2026 arni Phelangpi along klam along itum 70,000 suse armu kachingrum amei ladak pichun ponsi nelitum ladak longri ho mate angkang kedo-an, aro kedo-an aklembangphu bangphi atum pen sitame nelitum ning arong bohong pen chorapsar junrapsar nang pusi ladak nelitum chesik chedang ponlo. Lapen ladak nangchetongdun ning kangsam atum kedo-an sitame nelitum Honghari Central Committee ahin sitame alangtum aphanta nangchetong athe apot churu ponlo. Lapen ke puthot ilitum akorte Sar Nevarson Ronghang alangli sitame ilitum aphan labangso kecho kejun ason amung nang kethikpi kedangpi kethek apot, mate nang kethikpi ke ason kechok apot alangliphan ta choro pon lapen alangli manpeng kedo Karbi amanpeng kelongdun Brutumen aman alangli kedengdun penta nelitum ahin pen suri suri alangli papekhi pon theknang pusi nelitum ahin penta choro ponlo. Lasi kadokave nelitum Karbi Honghari Amei penta lason japhli so-arlo amei pen danglok Student Union amei lapen ke Youth Union amei nelitum isipet pen do pensi ilitum aphan labangso rally mate kedamtang Arkoi nerkep 2026 a-rally mate armu chingrum amei along nangpachundun thek apot ilitum aman kethepar Karbi Honghari Central Committee pen ilitum asar Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang alam aphan ta choro par, lapen nelitum kadokave ta Honghari aman apeng pen sitame arnam pharo aheri hang alangliphan ta hangpilo, ansose rat chari along sitame alangli chari pon longbomji aphansi nelitum hau hangpithulo, kardom. Ilitum la arnisi het lang tarik nerkep arni abang Bari Bhara ameipi isi dolo, ladak bang 70,000 pen lakh lason angbong an amonit dak kachetong dolo, pen ningkan ni 78 angbong si ilitum laso akam pachun theklo, laso adim abangke ahokvek pulote Jirikindeng apart mate asai anatthu pen abangke ilitum mane nangchetudun mane nangcherapdun abang thepik. Lasi laso adim ra along le damra hadak le ane sanves ra churap pen pusi lasi nelitum abang kapathik pusi laso abang pini ladak kachetong longlo. Lapen alamthe abang lapu helo, ilitum ladak Karbi Honghari atum laso jakong kapangtang pon dak pensi pangcheng pon nangpo pu abangsi neli ta ning mathalo. Pen ilitum aphan abang bang nangpamanghun isi, ilitum aphan abangke aron barim pu nangpaklang do, kopine Hemphu Mukang Dorbar tangho, pine KKC tangho, purthi purthi atum abang ladak ilitum aphan nangpamanghunji aphan klempiklo. Sitame dak atum abangke kethirthip kedothip Karbi Honghari lo, nelitum adhorom lo pu laso kachematha pensi alangtum thithi rengreng ajo jirlo phirlo thang hisap sepin pen ladak nangklem klemlo damlo hajar dur pen akam chundetlo. Amat laso chundet aphi abangke non ilitum ke ladak abangke non abangke kam pachun unlo pu pen laso isi kachehok ahisap ason pensi dak kedo arat atum pen chenglok ke Karbi Honghari longri longpat pen ha kene tiripi pen kadokave cherap rapet pensi non ladak churap pen nang churap pen nang pusi mane kachetonglo. Kardom. Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ahin pen pini tarik 18 Matijong chiklo dak Inghinlangso along Karbi Honghari keklem kedam longri pen nanglok tiripi atum lapen ke Riso Ejang asong lapen ke dak Inghin aklam along Cultural Society mephu pen nanglok klembang pu atum. Nelitum longri ahin pen isi kachorodun kangtung lason lo. Karbi Honghari tiripi amei ahin pen keklem kedam kachepaduk atum aphan an pini an isan chokhui nang pu alanglitum rat aphan kematha thek lapen ke rat aphan kanghon thek lapen ke isi abangke pini laso amei along bang 100 ra bang 70 so-arlo sopinso chetong lapen ke inut alangliphan sikur pen Honghari kechevang thek aphan ta tiripi ahin pen karcho pon apot choningri. Lasonsi non ephrang ta karcho longji aphan lapen ke keklem kedam thekji aphansi alanglitum keklem apot neli ahin pen ta ansose keklem kedam tikuk temang media ning apot arnam manglo neli hangsi neli hangsi ton pulo.